datang dua kali. Suami pertama pergi dengan marah, yang kedua pergi dengan kecewa. Dan kau yang paling sabar, pergi tanpa kata. Baru ku sadar kau yang terakhir, yang benar-benar tulus mencinta. Kau terima aku dengan dua anak dan masa lalu yang penuh noda. Masih ku ingat tatapanmu saat kau berkata cukup. Dan kini yang tersisa hanya sepi di rumah yang dulu kau jaga utuh. Anak-anakku bertanya padaku, kenapa ayah pergi lagi? Dan aku tak sanggup menjawab, karena akulah penyebabnya sendiri. Kini lelaki yang dulu ku pilih pun telah menjauh dariku. Saat semua benar-benar hilang, baru ku sadar siapa yang paling ku butuhkan. Baru ku sadar kau yang terakhir, yang ingin menjadikanku pelabuhan, bukan persinggahan, bukan permainan. Mengapa aku tak pernah puas dengan cinta yang sudah ada? Kini 3 kali aku kehilangan karena hatiku yang serakah. Ternyata lelaki baik tak selalu datang berulang, dan kesempatan ketiga tak selalu diberi keempat kalinya. Baru ku sadar kau yang terakhir, yang sungguh ingin bertahan. Kini aku belajar sendiri arti setia yang kau ajarkan. Jika waktu bisa kembali, tak akan ku ulangi lagi, karena kini aku tahu cinta sejati tak datang berkali-kali. Kini aku sendiri lagi, bukan karena lelaki pergi, tapi karena aku tak pernah tahu cara menghargai.
Waktu membuatmu berbeda, tapi matamu masih yang dulu. Rambutmu kini sedikit memutih, senyummu lebih tenang dari dulu. Dan aku berdiri terpaku dengan ribuan kata yang tak mampu keluar. Aku pun tak menyangka takdir mempertemukan kita lagi. Setelah semua yang terjadi dan jalan yang kita pilih sendiri, Kau terlihat lebih tenang meski ada sisa sendu di wajahmu. aku ingin bertanya kabarmu, namun takut membuka yang lalu. Waktu memang memisahkan, tapi kenangan tak pernah hilang. Kita berdiri sebagai dua orang yang pernah saling berjuang. Kita yang pernah saling menggenggam, kini hanya bisa saling menatap diam. Banyak yang ingin terucap, namun tertahan oleh masa silam. Tak ada lagi yang marah, Tak ada lagi salah, yang ada hanya dua hati yang pernah belajar mencinta. Aku ingin berkata maaf lagi, meski mungkin tak berarti, karena waktu telah membawamu ke hidup yang lebih pasti. aku sudah lama memaafkan dan belajar melepaskan. Karena mencintai tak selalu harus saling memiliki selamanya. Andai dulu kita lebih dewasa, mungkin cerita tak begini. Namun hidup tak pernah memberi kesempatan untuk mengulang hari. Kita yang pernah jadi rumah, kini hanya jadi kenangan. Tak semua cinta berakhir bersama, tapi tetap indah untuk dikenang. Jika ini memang pertemuan terakhir, biarlah tanpa air mata. Karena kita pernah saling memiliki, meski tak ditakdirkan selamanya. Mereka tersenyum, lalu berjalan ke arah berbeda. Bukan lagi sebagai suami istri, tapi sebagai dua orang yang pernah saling mencintai.
Waktu berlalu, anak kecil itu kini bersanding. Masih kuingat dulu kita berdua menimangnya sambil bermimpi. Hari ini ia tersenyum bahagia dengan orang yang pilih, dan kita berdiri di sini sebagai masa lalu yang pernah utuh. Aku melihatnya menggenggam tangan, seperti dulu aku menggenggam milikmu. Waktu memang mengubah segalanya, tapi darah yang mengalir tetap satu. Tak ada lagi luka yang terasa, hanya bangga yang memenuhi dada. Karena meski kita tak bersama, kita tetap berhasil membesarkannya. Kita pernah retak, kita pernah jatuh, namun cinta pada anak menyatukan langkah yang pernah jauh. Di pelaminan anak kita, kita berdiri tanpa dusta, bukan lagi sebagai pasangan, tapi sebagai orang tua. Semua luka masa lalu larut dalam doa yang sama. Semoga cintanya tak mengulang kesalahan yang pernah ada. Terima kasih pernah bertahan di masa yang paling sulit. Meski akhirnya kita menyerah, kita tak pernah menyerah untuknya. Aku pun berterima kasih atas tahun-tahun yang pernah ada. Tanpamu tak akan lahir bahagia yang duduk di sana. Jika dulu kita tak sempurna, hari ini biarlah cukup. Karena tak semua cinta harus bersama,
istri tak berarti gagal sebagai orang tua sejati. Hari ini kita tersenyum tanpa penyesalan yang lama, karena meski kita tak bersama, kita pernah menjadi keluarga. Mereka saling menatap, Senyum kecil, anggukan hormat, lalu kembali ke kursi masing-masing. Bukan lagi dua hati yang terluka, tapi dua orang tua yang telah belajar dewasa. Tak pernah kurencanakan ini, hanya percakapan sederhana. Namun caramu mendengarkan membuat hatiku berbeda. Aku tahu kau milik orang, dan aku pun tak sendiri. Tapi mengapa setiap bertemu, jantungku seolah mengerti. aku mencoba menjauh darimu, namun bayangmu tetap tinggal. Bukan karena aku tak bahagia, tapi ada ruang yang kau kenal. Di rumah ada yang menunggu dengan cinta yang tak salah. Namun bersamamu aku merasa ada bagian jiwa yang lengkap. Ini bukan tentang berani, bukan tentang siapa yang lebih pantas. Ini tentang rasa yang tumbuh di tempat yang tak seharusnya. Kita salah waktu, salah bertemu saat cincin sudah melingkar di jari yang tak bisa lepas itu. Kita saling mencinta, namun tak bisa bersama, karena ada hati lain yang tak pantas kita luka. Setiap kali kau berkata rindu, ada rasa bahagia dan takut. Bahagia karena kau memiliku, takut karena ini tak utuh. Aku tak ingin menjadi alasan air mata di rumahmu, dan aku pun tak sanggup melukai yang setia menungguku. Jika kita bertemu lebih dulu, mungkin cerita berbeda, tapi Tuhan mempertemukan kita saat semua sudah ada. Kita salah waktu, Namun rasa ini nyata, dan mungkin cara paling tulus adalah saling melepaskan saja. karena cinta tak selalu berarti harus saling memiliki. Kadang cinta yang paling suci adalah yang berani berhenti.
Waktu membuatmu lebih tenang. Garis di sudut matamu itu seperti cerita yang tak terbilang. Kita pernah memilih pergi demi yang seharusnya dijaga. Dan hari ini takdir mempertemukan dua hati yang pernah sama. Aku kira rasa itu hilang bersama tahun-tahun yang lewat. Ternyata ia hanya diam, bersemayam tanpa suara keras. Kau berdiri di depanku kini tanpa perlu kata rindu, namun matamu berbicara. Apa yang dulu tak boleh kita sebut, Dulu kita berani melepaskan karena tak ingin melukai. kini kita berdiri lagi dengan hati yang lebih mengerti. Rasa ini tak pernah pergi, hanya belajar bersembunyi di balik kewajiban dan janji yang pernah kita pilih sendiri. Kita bukan lagi yang dulu, tak ada lagi yang harus ditutup-tutupi. Namun mengapa tetap terasa ada jarak yang tak bisa dilampaui. Oh, hidup membawaku jauh, mengajarkanku arti cukup. Tapi bersamamu beberapa menit ini, hatiku kembali bergetar utuh. Aku tak menyesal memilih pergi, karena itu yang paling benar. Namun jika kau bertanya, apakah aku pernah lupa? Aku tak bisa jujur. Mungkin kita memang ditakdirkan bukan untuk bersama, tapi untuk saling mengingat bahwa pernah ada cinta luar biasa. Rasa ini tak pernah pergi meski kita tak lagi mencari. Dan mungkin yang paling dewasa adalah tersenyum lalu kembali. Karena cinta
tak selalu meminta untuk memiliki selamanya. Kadang ia cukup hidup sebagai kenangan yang tak terlupa. Tak ada pelukan, Tak ada janji, hanya senyum kecil dan dua hati yang tahu jika mereka bertemu lebih awal. cerita mungkin berbeda. Rumahku di sampingnya, namun pikiranku jauh darinya. Wajahmu terus hadir di sela doa yang ku panjatkan. Ia bertanya kenapa aku diam, aku hanya bilang lelah. Padahal yang lelah bukan tubuhku, tapi hati yang kembali goyah. Di rumahku pun sama, ada yang mulai curiga. Karena sejak pertemuan itu aku tak lagi seperti biasa. Aku mencoba menghapus bayangmu, tapi kenangan tak bisa dipaksa. Dan kini yang dulu ku pendam bangkit tanpa permisi. Kita kira kita sudah selesai, kita kira waktu sudah menyembuhkan. Ternyata satu tatapan saja mampu merobohkan ketenangan. Api yang kembali menyala, membakar rumah yang ada. Bukan karena kita bersatu, tapi karena rasa tak benar-benar sirna. Kita tak saling menyentuh, namun hati mulai runtuh. Dan yang paling menyakitkan, yang terluka bukan hanya kita berdua. Anakku memanggil namaku, namun aku tak mendengar. Karena pikiranku kembali ke percakapan yang seharusnya tak terjadi. Aku melihat istriku tersenyum dengan cinta yang tak salah. Dan tiba-tiba aku merasa hina, karena hatiku tak sepenuhnya di rumah. Mungkin pertemuan itu salah, atau mungkin hati kita yang belum tuntas. Kini yang harus kita hadapi bukan cinta, tapi konsekuensi keras. Api yang kembali menyala, haruskah kita
Aku hampir tersesat dalam bayang wajah masa lalu. Rasa yang kukira telah mati ternyata hanya tertidur. Saku pertemuan membuka semua yang dulu ku pendam, dan aku hampir kehilangan arah yang susah payah ku temukan. Namun kulihat wajah istriku yang tak pernah tahu apa-apa, dan aku tersadar siapa yang benar-benar menjagaku selama ini. Aku memilih pulang meski rasa itu belum hilang, karena cinta bukan sekadar getar, tapi tentang siapa yang bertahan. Aku memilih setia pada tangan yang menggenggamku nyata, bukan pada kenangan lama yang hampir menghancurkan segalanya. Tak semua yang terasa indah harus dimiliki kembali. Kadang Tuhan hanya menguji seberapa kuat kita berdiri. Aku tak ingin anakku nanti belajar dari ayah yang lemah, yang kalah oleh nostalgia dan lupa pada amanah. Aku memilih pulang pada rumah yang penuh perjuangan, karena yang setia menungguku tak pantas menerima pengkhianatan. Jika rasa itu memang ada, biarlah ia jadi kenangan. Aku tak ingin bahagia sesaat dengan menukar kehormatan. Cinta bukan tentang siapa yang dulu, tapi siapa yang tetap ada saat aku jatuh dan tak pernah pergi. Aku memilih pulang menutup pintu masa lalu dan memeluk masa depan yang sudah menungguku.
pertama melihat istrinya terlelap, lalu berbisik pelan, "Aku di sini dan aku tak akan kemana-mana." Semalam aku hampir tersesat dalam bayang wajah masa lalu. Semalam aku hampir tersesat. Semalam aku hampir tersesat dalam bayang wajah masa lalu. Semalam aku hampir tersesat. Ku lihat wajah istriku yang tak pernah tahu apa-apa, dan aku tersadar. Ada yang harus kau tahu, meski mungkin menyakitkan, aku tak ingin membangun lagi di atas kebohongan. Beberapa waktu yang lalu hatiku sempat goyah, bukan karena kurangmu, tapi karena aku yang lemah. Tak ada yang terjadi, tapi hampir saja terjadi, dan rasa bersalah ini lebih berat dari yang kau bayangkan. Sejujurnya aku hampir pergi, hampir mengkhianati janji, namun langkahku terhenti saat ku ingat wajahmu dan anak kita ini. Aku tak ingin jadi lelaki yang pulang membawa dosa. Aku ingin pulang dengan hati yang bersih dan penuh cinta. Aku sadar selama ini mungkin aku terlalu diam, jarang berkata rindu, jarang menggenggam tanganmu lama. Kita sibuk dengan dunia sampai lupa merawat rasa, dan celah kecil itulah yang hampir membawaku pada luka. Jika kau masih mau memberiku kesempatan, aku akan belajar lagi menjadi suami yang kau banggakan. Bukan hanya setia saat diawasi, bukan hanya baik saat dipuji, tapi setia karena sadar rumah ini lebih berharga dari segalanya. Aku tak sempurna, tapi aku ingin berubah, bukan karena takut kehilangan, tapi karena aku mencintaimu sepenuh hati. Sejujurnya aku hampir pergi, namun
Dengan hati yang pasrah tapi siap memperbaiki. Sapa biasa di kolom komentar media, tak pernah kukira akhirnya jadi candu tiap malam tiba. Tak ada sentuhan tangan, tak ada temu di dunia nyata, hanya pesan dan panggilan. Namun rasanya lebih dari sekadar kata. Kau tidur di sampingku, tapi pikiranku sibuk menunggu. Lampu hijau di layar kecil itu seakan lebih penting darimu. Katanya ini tak nyata, hanya lewat layar saja. Namun kenapa hatiku terbagi dan waktuku tak lagi utuh untuk keluarga. Tak ada tubuh yang bersentuhan, namun ada hati yang ku abaikan. Dan mungkin luka terdalam bukan karena tubuh tapi perhatian. Aku mulai sembunyikan ponsel, menunduk saat kau mendekat, menghapus pesan sebelum tidur, dan pura-pura tak ada yang berat. Padahal tak pernah ada janji, tak pernah ada kata cinta. Namun diam-diam aku tahu, aku telah melampaui batas setia. Hanya lewat layar, namun mampu merusak sabar. Kau mungkin tak melihat bukti, tapi kau pasti merasakan berubahnya aku kini. Jika kesetiaan itu tentang hati, maka aku telah melukai. Meski langkahku tak pernah pergi, jiwaku sempat berpaling diam-diam sendiri. Dan kulihat wajahmu, ternyata yang ku cari di sana sudah lama ada di rumahku. Maafkan aku yang hampir mengganti hangatmu dengan cahaya layar. Maafkan aku yang sempat lebih setia pada notifikasi daripada pelukmu. Hari ini ku pilih nyata, bukan bayangan maya, karena cinta tak butuh sinyal kuat.
jauh dari tempat tidur, lalu memeluk istrinya. Dan untuk pertama kalinya setelah lama, ia tidur tanpa menunggu pesan siapapun. Aku terdiam saat layar ponselmu bersinar. Nama yang tak pernah ku dengar muncul dengan kata yang terlalu akrab. Jantungku serasa jatuh seperti ditampar sunyi. Ternyata bukan hanya aku yang pernah berpaling diam-diam sendiri. Aku ingin marah, namun lidahku keluh, karena bayangan dosaku masih berdiri tepat di belakangku. Kita sama-sama jauh, meski tidur dalam satu ruang. Kita sama-sama rapuh dan tak pernah jujur tentang kekosongan. Tak ada tubuh yang berpindah, namun hati kita terbelah. Bukan karena orang ketiga, tapi karena kita berhenti saling menyapa. Aku melihat caramu tersenyum saat membaca pesan itu. Senyum yang dulu hanya untukku kini terbagi tanpa suaraku tahu. Dan aku sadar seketika ini bukan hanya salahmu, karena saat kau merasa sepi, aku pun sibuk dengan duniaku sendiri. Kita sama-sama mencari yang seharusnya ada di sini. Perhatian kecil dan kata peduli yang hilang di antara rutinitas ini. Jika cinta ini hampir mati, bukan karena hadirnya orang lain, tapi karena kita berhenti menjadi tempat pulang yang saling menghangatkan. Tuhan memperlihatkan ini bukan untuk saling menyalahkan, tapi agar kita sadar betapa jauhnya kita berjalan. Jika kau mau, kita hentikan semua yang hanya lewat layar. Kita matikan dunia maya dan hidupkan kembali rumah ini bersama. Karena aku tak ingin anak kita tumbuh dalam dingin yang tak terlihat oleh mata, namun terasa dalam diam.
damai.